hileh a thupha a zom. A lianbel siampipa in Khristian tembaw-te tungah Topa Jesu singlamteh tung a kikhaina lim vanmel a pua a lan suangsak hi. Tua hun a biakna dangte in a zat mahmah uh crusade, Pasian thu tangkona a cih uh nidang lai-in Catholic Khristiante in a lan suangin crusade galdona a zat a etteh uh hi-in ummawh ing. Muansalente in a tui galkap tembaw tungah tudan Lai Siangtho kammal ahi Muansalen upna tawh sihngamna jihad kiciamna bawlsak uh hi. Kidona pen October kha ni 7 ni, Nipi ni hi-in nai 5 sung sawt hi. Tua galdona pen Lepanto kidona kici hi. Galdona ah Khristiante in Tonu huhna hangin gualzawhna ngah ahih manin Catholic Khristiante in Tonu tung lungdam koh pahtawina in October kha ni 7 ni khi thungetna Kumpinu pawi ni ci-in ciamteh in kum simin pawi kibawl hi. A lianbel siampipa in eite zum le hiam tawh hi lo, siam man hi lo, hat man hi lo, Tonu hong thungetsakna man hi ci-in tangko hi. Khi khin ciangin Luka Lai Siangtho a lian 1 neu 28na sungah Gabriel in Tonu Maria kiangah thupha a ngah nungak aw, na cidam ta hen. Topa in nang tawh a omkhawm hi cih Lai Siangtho kammal khenkhatna ah kingen in Luka Lai Siangtho a lian 1 a neu 42na sungah nangmah in numei lakah thupha a ngah na hi hi. Na gil sunga om naungek in thupha a ngah hi cih Lai Siangtho kammal khen nihna ah kingen hi. Tua ahih manin khikhinna in Pasian kiang pan a hong pai vantungmi Gabriel in gupkhiatna thu tangkona ahih manin mihing lungsim sung pan hong piang tawm kammal ahih loh lam teltakin i theih kul hi. Thu i nget ciangin kam tampi pau-in lungsim sunga om bangbang nget zaizuai ding ci lo hi. Mate Lai Siangtho a lian 6 a neu 7na sungah thu na nget uh ciangin Gentile-te bangin kam nai nawng ci tuan kei un. Amau in kam tampi ngen leng ngah deuh ding a sa uh hi. Tuate tawh kibangin na hih kei un. Bang hang hiam na cih uh leh na deihna khempeuh uh na nget ma-un na Pa un a thei zo hi. Khikhinna in ngen teitei, ngen kikkik thungetna nam khat ahih mah bangin thunget ciangin ngen teitei ding Lai Siangtho in hong gen hi bek a, nget zaizuai ding hong gen lo hi. Luka Lai Siangtho a lian 11 a neu 8na sungah ken kong ci-in ah, ama lawmpa ahih manin ah tho-in a pia kei zongin, ngen teitei ahih manin tho-in a deih teng khempeuh a pia ding hi. Jerusalem biakinnpi sungah Pharisee mipa le siahdongpa thungen dingin pai-in, siahdongpa in Luka a lian 10 a neu 13na sungah, Pasian aw, kei mimawh mikhialpa hong hehpih in, cih bekbek mah kiniamkhiatna tawh thu ngen ahih manin Pasian in a thungetna sangin thu tampi kiselhna tawh a ngen Pharisee pa thungetna Pasian in sang lo hi. Late Lai Siangtho pen thungetna laibu hi. Tua ahih manin Late a lian 136na sungah tang 20 le tang 6 omin, bang hang hiam cihleh ama itna kipin kho tawntung hi, cih kammal om ngitnget hi. Tua bangin khat le khat kidawngin thungetna Salan Late tawh a kibang Salan Late pen Catholic Khristiante khikhinna in Lai Siangtho kammal tawh thungetna kici hi. Tua ahih manin Khristiante in thu i nget ciangin lungsim sunga om peuh nget zezua thungetna le Catholic Khristiante in gupkhiatna thuthuk Lai Siangtho tungtawnin lungngai-a thungetna nakpi-in kilamdang hi. Mate Lai Siangtho a lian 6 a neu 9 pan 13na sungah thu i nget dan ding ci-in vantung thungetna hong hilh hi. Luka a lian 4 a neu 16na sungah Topa Jesu zong a khanna Nazareth khua ah pai-a ngeina bangin Nipi ni-in kikhopna inn ah lut a, Lai Siangtho sim dingin a ding hi, ci ahih manin tua kikhopna inn ah Jew mite nget ngei thungetna Salan Late ngen zelzel ding hi cih i mu hi. A man taktakin ci lehang Topa Jesu in nget teitei ding hong kham hi loin khiatna nei mel lo, nget zezua loh ding hong hilh hizaw hi. Eite vantung gam lam manawhin a pai tawntung i hih manin khualzin lai pawlpi i hi hi. Ei thuzuite lakah mi tampi takin vantung gam tung zo hi. Eite in vantung gam lam zuanin a paipai laite i hi hi. Vantung gam i tun theih nadingin a thahat mahmah galte in hong khaktan zawh nadingun hanciam mahmah uh ahih manin galhiam tawh i do ding kisam a, tua galhiam in thungetna hi. Vantung gam lam zuan a i paina in Israel mite sehnel gam kantanin kiciamna Kanaan gam lam zuan a a paina uh tawh kibang hi. San Tuipi kantanin a paina uh pen eite in tuisawpna i ngahna tawh kibang hi. Amaute makaipa in Moses hi a, eite hong makaipa in Jesu hi. Jesu pen Moses nihna pa kici hi. Israel mite in Pasian deihna nial zelzelin kiphasak mahmah uh hi. Eite in Jesu nungzuih ding nial a, ama thu mang nuam loin mawhna sungah i om cep hi. Laivuan ciang i kiatna, sumzon tuahsiatna, kimawlnate ah i lelh hun le i sup hun a om ciangin nidang ciang i khelhnate kithei-in eite in Jesu nungzuih ding nial a, ama thu mang nuam loin mawhna sungah i om cep hi. Laivuan ciang i kiatna, sumzon tuahsiatna, kimawlnate ah i lelh hun le i sup hun a om ciangin i khelhnate kithei-in i kiphuahphat mah bangin kha thu ah zong mawhna i bawl ciang thungetna tawh i kiphuahphat ding cih hong gen hi. Thuciamna gam in Israel mite ngimna bulpi hi. Eite ngimna bulpi in vantung gam, Jesu hong kiciamna gam hi. Israel mite kiciamna gamah a lut nading uh a khaktan ahi Jacob upa Esau suan le khakte in kum za tampi sung Israel mite tungah galbawl uh a, Saul le David-te khan hun dongin Israel mite do uh hi. Samuel a lian 15 a neu 1 pan 9-na sungah Moses a galkap bupa Joshua tungah Amalek mite a do nadingin thu pia-in amah in thungetna tawh huh sawn hi. Moses in mual tungah kahto-in Pasian piak ciangkhut tawi kawmin a khut lamto-in thu ngen hi. Tua ciangkhut in Pharaoh mai-ah gul a suahsak ciangkhut ahi hi. Paikhiatna a lian 7 a neu 8 pan 13-na ah tua ciangkhut mah tawh San Tuipi sat a tui kikhensakin a laizangah Israel mite pai nadingin lampi honsak hi. Paikhiatna a lian 14 a neu 16 pan 21-na. Tua ciangkhut mah tawh suangpi a sat leh tua suang panin tui hong phulkhia hi. Paikhiatna a lian 17 a neu 6. Moses in ciangkhut a laptoh kawmin a mite adingin Pasian kiangah thu ngetsak hi. Thungetna a khawl ciangin Amalek mite in zogawp pahpah hi. Aaron le Hur in Moses khut a laptohpih uh hi. Amaute nitum dongin kido uh a, a tawpna ah Israel galkapte in a zo uh hi. Moses in nitum dong thu a ngetna ah galzawh ding lo buang a dang a thupizaw thunget ding om lo hi. Tua ahih manin thu i nget ciangin khiatna nei tum lo, thu tampi luilui ding hi lo, ngen kikkik ding, ngen teitei ding cih thungetna nam hi. Thungetna in a vanglian mahmah galhiam hi. Moses in galte tawh a kido laiteng thu ngen a, thunget a khawl ciang a galten zo pahpah ahih mah bangin eiten zong zehna galte i zawh nadingin khawl loin thu i nget teitei ding hi. Eite thahatna sangin Pasian thahatna i muanzawk ding. Joshua mah bangin Pasian hong piak thatang hatna tawh gal i do ding a, Moses mah bangin i galte i zawh nading thu i ngen tawntung ding hi. Hih nasep nihte pen i thuahkhawm tawntung ding kisam hi. Thu la ngen, sem la sem cihna hi. Kau hun sung thuzuite in Jesu hong paikik ding ngaklah mahmah uh hi. Ahi hangin amau upna bangin Jesu hong kum pah lo hi. Tua kawmkalah pawlpi kibawlsiatna lauhuai semsem ahih manin amaute in Khristu tungah a upna uh kiam semsem hi. Luka in bangci hiam cihleh amaute thu tawm nget mahmah uh a, a nget sunsun uh ciangin gina takin ngen lo uh hi ci hi. Luka Lai Siangtho a lian 18 a neu 1 pan 8. Amaute in lungkia loin thu a nget ngitnget nadingun Jesu in thugentehna tawh thu a hilh in ah, khuapi khat sungah Pasian kihta lo, mi zakta lo thukhen mangpa khat a om hi. Tua khuapi sungah meigong khat om hi. Amah in thukhen mangpa kiangah tamveipi pai-in, keima galte a kituak bekin thu hong khensak in, ci-in a ngen hi. Thukhen mangpa in thu khensak loin sawtpi a om hi. Tua nung ciangin amah in, keimah in Pasian kihta loin mite ka zahtak loh hang, hih meigongnu in kei hong nawngkaisak manin ah ama ading thu ka khen ding hi. Ahih kei leh hong pai ngitnget in ka lung hong gimsak ding hi, ci-in a lungsim sungah a ci hi, ci-in a gen hi. Ken kong ci-in ah amaute ading thu a khensak mengmeng ding hi. Thukhen mangpa in migilo thuman taka thukhen ding neukha zong thudon lo hi napi in, meigongnu zong thudon lo napi a nget mah bangin pia bilbel hi. Eite zong i thungetnate i ngah pahpah lohna in amah i muanna i khansak nading hizaw hi. Mawh i sut ciangin zing le nitak thungetna ka ngen kha kei hi, ci napi in i hanciam sawm kei veve hi. Tuni Pasian thu tangkona a za a ngaite khempeuh Topa Pasian kammal i nuntakpih theih nading Topa Pasian thupha hong pia ta hen.